Mo ghrása idir lúbíní. Níl mo ghrása mar bhla na n-airni a bhíonn i ngairdi nó chrann bith. Is mátá an ghréalaige le nóníní, is as a chluasa a ghása siad. Nuair a bheith sé ocht dtroigh síos. Ní hen ghlaise cheolmhar iad a thuaile. Táid ró chóngaracht á chéile ar a gcéaddal síos. Is más slim siad. Tá ribi a ghruaige, mar bhean dhubh Shakespeare ina nuair ní. Ach, is cumasan. Tugann sé dom úla. Is nuair a bhíonn sé in ndea-ghiu chur fin niúna.